Imaynalla kasaykichik, kay p'unchaypi uj mark'ayta apachimuykichik. Kunan día devoción matutina nin, imachus rikorqani manataj qhawarqanichu nispa. Apóstol Pablo kaypi rikuchiwanchik imaynata Diosninchik atiyninta rikucherqa kay q'omer pampa jardín del Edén nisqapi. Allinta entiendenapaj invitaykichik khuska mask'anata maychus kasan kay carta Colosensesman ujniyuq 16 17 chijllasqan nina hinata. Paynejtamin Diosqa tukuy kaj chhikata ruwarqa, janaj pachapi kaj imastapis, kay pachapi kaj imastawan, mana rikuj imasta, sut'ipi kaj imastapis. Kamachejkunata, kurajkunata, atiyniyojkunata ima Dios Tataqa tukuy kaj chhikata ruwarqa. Paynejta paytataj Cristoqa kaporqapuni manaraj imapis kasajtin, paytaj tukuy imata yachachisanqa. Munasqa khuyamasi, kaypeqa niwanchej maska atiyniyojchus karqa Diosninchej Tata. Niraj pay kasajtin icharis tukuy imata ruwarqa. Chantapis nillawanchejtaj kay pachapi tukuy ima siminwan ruwasqa karqa. A veces tukuy wawasta, jovenesta, runamasista yachachiwanchej icharí wakin teorías imaynatá runaqa jamun monomanta, jamun tukuy animalmanta icharí, pero kaypi Colosenses sut'ita willawanchej Pablo siminmanta jina, porque Dios Tata tukuy imata ruwarqa kay pachapi. Jinallatataj tukuy creadores, investigadorespis reconocerqanku Diosninchej Tatata atiyniyojta jina. Jinallataj Arthur niwanchej icharí, payqa nerqa chay chhikanta kay pachapi noqa ruway munani, pero noqa atini ruwayta, pero noqa necesitani Diosninchejmanta nispa. Jinallataj chantapis nerqa Derek Baston nispa, chantapis Albert Einstein nin kay jinata, apenas nin payqa noqa qhelqani, noqa reqheni, pero mana chayta ruwaymanchu sichus Diosni mana kawsayniypi nispa. Jinallataj kunan día hermana Elena G. de White kay libro La Educaciónpi nin kay jinata. Makisninchikwan tukuy imata ruway atinchik, pero sapa ujninchik dependenanchik tiyan Diosninchik Tatamanta. Payqa kay universopi tukuy imata ruwarqa. Payqa niraj kajta payqa kaypiña karqa. Chayrayku atiyniyuq wiraqochanchik kasan kawsayninchikmanta. Kay yachaywan munasqa khuyamasi, manaña noqanchik dudanachikchu tiyan maska atiyniyuqchus Diosninchik Tata. Rikunchik naturalezapi, q'omer pampaspi, t'ikaspi, kawsayninchikpipis Diosninchik Tata obraspa kasan. Kay yachaywan k'ayakama suyaspa kasayki.